Posibleng pigihiling kitang unyan asin kan sindikato asin pipag iriwal. Ini ang duda kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Chief Wilkins Villanueva may kinaraman sa nangyaring engkwentro sa pagultanan kan sa indang mga tauhan asin Philippine National Police o PNP sa Commonwealth Quezon City kan Miyerkules. Sa ginibong joint PNP PDEA press conference, sinabi ni Villanueva na in kaso pigihiling mananggad sinda asin pipag iriwal da ininda ini tutugutan. Nangapudan man ini sa publiko na tawan sindanin oras para mag-imbestigar sa nangyaring engkwentro. Magigiramduman na nasa 4 na katawo ang bilang kanagadan mantang 4 man analugadan sa nangyaring misencounter sa pagultanan kan PNP asin PDEA sa luwas ninsarong fast food chain sa Evergusteco Mall sa Commonwealth Avenue sa Quezon City kan Miyerkules. Para humana pinag-iinsistir kan mag-ibong na nalihiti mo pareho an buy bust operation kan tropa asin PNP asin PDEA mantang nagtimbre ang mga ini sa kanya-kanyang mga ahensya bago magduman sa operasyon. Yan ang pangalas na Beng Bareta halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Ang pagmati ko, gari Lunes ngunyan. Gari Lunes ngunyan. Buwelta kita sa trabaho, Biyernes, petsa 26 kan Febrero 2021. Nagre-respeto giraray kami sa lambang miyembro kan familia asin sa sosyudad. Ninapaabot nin marhay na aga kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kaining kaaldawon, mahal na Diyos, dapat enot sa gabos. Happy birthday sa gabos na nagsiselebrar kan kompleanyo. Ang taong walang tiyaga. Sagkod kitang alas 10:30, tingog kan banwaan, mantang kamo dyan, naghanda kan panguntuhan, ano po ang pinagsisibot-sibutan lamang dyan? Mga misis ng tahanan sa kusina. Sige na, ipreparar ang panguntuhan, mantang nag-inanyog po sa tingog kan banwaan. Igwa yan, sinasabi ko sa inyo, lalo na dyan sa mga taga Marquez. Marhay na aldaw tabi. Siring man po dyan sa gabos na taga Tula-Tula. Pag magkataning iyan. Ang taong walang tila. Albay District, good morning dyan sa may saudan. Si Kasag, marhay na aga tabi sa imo, Kasag. Sa Washington Drive, siring man dyan sa Kabangan, Rizal Street, pasiring digdi sa Barangay Rizal. Lapu-Lapu, maray na aga dyan sa Indotabi, sa Lapu-Lapu, gabos na paradangog niya to dyan, kumpadreng June Pitero, marhay na aldaw tabi pa day. Sa Mauyod, siring man tabi, marhay na aga.
Sabang Pigkale Baybay. Gabos-gabos na tabi sa Orosite, sagkod dyan sa Gugon Barriada area, Rawis, San Roque. Bakal di tagalin kung Sa Daraga, Marhay na aga, Sir Ato Lim, buda dyan sa Tapgas, Petron Gasul. Wakawak na naman si dyan, pati naman po sa Young Mats Eatery. pagkandiin Buda man po dyan sa Marjan's Eatery ang buhay, walang kibo, sa Tagas. nahihirapan. Gabos na po na pinagabot kan sa tuyang puwersa sa Laogkan, probinsya ng Albay, imaging sa Kabikulan. Diyan sa Catanduanes, Marhay na aga. Dapat gawin, Siring man suna sa Luwas kan Rehiyon 5, pati na po suna kalagon sa samuyang broadcast man sa Facebook, official Facebook page, ang DCGB News Online Worldwide yan, netwide. Nahihiling kita tabi. Pati naman po sa AM Band, good morning. Katuwang, siyempre ang Megaforce, Jomar, Jimmy Al, sa kuya mga kompadres, siyempre si Ans, si Luen, si Renz, sa Manibela, si Henry Boy Mata, Technical Control, Bunjing, o kaya si June, o kaya si Pading Nald Baldo. Bakit mali-mali tayo ngayon ha? Si Pading Nald Baldo ang sa Technical Control. Sa Newsroom Production Research yaon dyan, si News Manager Mardela, ang sa muya pong malalaoman. The ever dependable and reliable News Manager Mardela. Sa Production Center, Angel Mustaza. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige tabi, si Pio Fernandez, marhay na aldaw tabi, so gustong magpaabot man dyan kan pagpartisipar sa programa. Ang sa kuyang number sa Globe, 0926 0156 020. That's 0926 0156 020. Asin sa Smart, 0961 759-0888. Sa Smart po yan, 0961 759-0888. Sige, di buwelta na po sa operasyon ang Albay Provincial Health Office mismo ha, COVID Operation Center. Yan, buwelta na tabi sa full blast operation sinda. Pagkatapos na mag-preventive lockdown sinda, magsunod sa medical protocol, maray nga ta gabos man sinda negative sa COVID-19. Ano tabi? Yan. Kaya balik na po tabi. Mismo ha, inipuan sa indong isipon, mga kabarangay, mga paraantabay, ang sa tuyang pighampangon yan, yaon pa, maray na agad tabi sa imo, Senior King Reginaldo, sa kuyang amigong tunay, dyan sa 2D Albay Monitoring Center. Yan, King Reginaldo, good morning sa indo tabi dyan. Inipon sa indong isipon, clear and present danger, yaon patabi, dai makakumpiyansa, tagarin nakakalingaw-lingaw na tabi ang sosyudad. Isipon nindo, mismong sa COVID Operation Center, kang Provincial Government of Albay, nag-lockdown para sa preventive protocol. Dai man nangangahulugan na may nag-positive sa inda tabi. Dai po. Kundi may nagduma sa indang Operation Center na nag-positive, bako man na taga Provincial Health Office. Coming from other area tabi. So, nagsunod sinda sa nagakanigong protocol, naturalmente, nag-swab so mga yaon duman, and thanks God, gabos negative. Kaya balik na po ngunyan ang operasyon po kan mismo na COVID Operation Center kan Provincial Government of Albay. Yan. Duman pading nald sa lugar na titako tani maray ni Bunjing pag-iagda ko. Duman sa garahe. Ata Bunjing, sa garahe kita. Abo ko ngay. Kaya tabi thanks God ta, negative man po.
uutrohon ta ha, nagkakapirang clear na statement ta. Daiman po ni nagpositive sa COVID sa mga emplyados kan PHO COVID Operation Center. Dai po, nag-lockdown lang sinda, preventive measure, iyon na nga ni iyan, igo ni nagpasiring duman, nabako man na taga PHO na nagpositive. Pero sandali, ta si Pading Jimmy na salita, nag-upload na tabi. Sige, ilalaog tango na si Pading Jimmy Logod. Pading Jimmy, marhay na, go ahead na. Yes, salamat Adipati. Habulong ko si Board Member GSL Salceda dahil ang tasya representante ko niyan ni Congressman Joey Salceda sa pag-release ng mga fingerlings digdi sa 2nd District kan probinsya ni Albay. Gulpini na mga fingerlings tabi pa rin 350,000. Board, good morning. Kaya na wala na. Ini 350,000 gabos na mga munisipios siyudad 2nd District Legazpi, Caraga, Rapo-Rapo. Nagtatiri po dito sa mga municipal city agriculturist para i-distribute ini na mga fingerlings. Kaya hindi sa salugan ko bird court ini tabi pa sa Elmiro Siay Integrated Farm. Supposed to be si Congressman Joey Salceda Madigdi. Pero sa kagulpihan ng mga trabaho sa Congress, dahil siya nakahabol kaya si Board Member Giselle Salceda kanya Madigdi. Kasi bago nagtaram sa programa si Board Member Giselle Salceda, and sinabi kayo ni na sa kanya na naghampang kita kan mga kadipisilan, pandemya, minagit sa surunod na bagyo, nagmamahal pa ang mga presyo kan karning uring dahil sa ASF virus, kaya po ng alternative na mga paagi sa kaning maibsanan sa premo tigahampang ng mga kadipisilan. Kaya sa pagi kan natabang kan Department Coordination kan 2nd District Congressman Joey Salceda sa Department of Agriculture and sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, nakadisponer ininin 350,000 na mga fingerlings. Gulpiyon ini na nakalatag naka-plastic ini tabi pa rin. Dikti sa covered court sa barangay Salugan, sa Banoan kan Kamalig Albay. Okay, so yun, nagpila-pila nga na sila dikti. Tapos, so dikti sa Kamalig, bubuhian duman sa Tagaytay. Actually, halian ako duman sa Tagaytay sa Sarong Salog duman. Igwa dumanin lugar na duman sinda. Good morning, ma'am. Bubuhian ining mga tilapia fingerlings. Gulpiyon ini tabi pa de. And once na nagkaburuhay ini, ay kapitan si kapitan si Dino yaon man na digdi. So ayun na ini tabi pa de an sumada. Sir, excuse municipal agriculturist kan Kamalig si Mr. Dan Alejandro. Live po kita sa DCGB. Sir, ining sa Kamalig haros gabos ng mga munisipyo kasabay sa siyudad kan Legazpi, kasabay digdi sa mga dan ma-receive kayo sa mga municipal agriculturist sa 2nd District. PPO po ang SACOR. Ang marisi po sa bali po digdi sa mga farmer beneficiaries niya identified na may mga fish funds sinda duman sa mayarong ninda. Kaya presente po sinda ngunyan didi para direkta na po ang pag-travel ninda, pag-video ng fish duman sa fish fund ninda. Opo. So, kada sarong beneficiary kayo ni, piraan nasa alaman kan sa Philippine yan? Nasa 1,000 po na fingerlings kada plastic bag na unlawgan plastic bag. Tapos bubuhian na yan, hindi naman? Mabuhay nila sa mga... Libre yan, sir? Libre po. Libre po sa farmer. Okay. Pirang bulan man for ever ma-harvest yan? Bali po mo 4 months, harvestable na po ang tilapia. Madaling man sa napalan, ano? So 1,000, haros mabawasan pa man nga halimbawa din mga 300, igwa pa, 700, dakol na. Dakol na po yan. Dakol na para kung kukuhanin nila sa mga fish fund na saradit lang. Dakol na po yan na atamanin nila. Ano ang mga risk kayo ni sir?
Kuan lang po kayo ni, dahil medyo saradita, pagbugtak ninyo naman sa fish pan, di ka climatize mo na ini, para dahil mabigla, di man ba sa pahay. Bali, ilalaan mo na dito sa plastic naman sa fish pan, bago buhayan. Para sa temperature kan tubig naman, makadap sinda. Okay, so ano libre ni Sir Alice Department of Agriculture? Libre po through Congressman Salceda po, ni Paulan ni Congressman Salceda, sa haliman po ni sa DA. Sige sa level mo po sa Kamalig, ang barita ko sa tagay-tayo na inibubuhayan. So, ikaw man po kaya dyan, parang documentation na lang po na pagbuhay kan tilapia. Pero saro lang po ito sa beneficiary kan ligis sa Kamalig. Pero sa Kulsinda na matatawan sa Kamalig. Dakulon po, dakulon. 350,000 dahil nagabos-gabos? So, kapos-kapos po na kwan. Pero sa allocation sa Kamalig, nasa 70,000 po. 70,000. All in all, gabos ng munisipyo Ciudad Legazpi, 350,000. 350,000. Okay, paday may kapot ang katabi. Good morning, Tabi, sir. Si Pio Good morning. Fernandez po, kan Apo, DCGB. Ano yan po, sir? One time lang na pagbugtak, then harvest, dain ang masunod? O pwede, maurugbon pa yan, Tabi? Over? May kwan po niya, may kung padara ko na sinda, may tendency po na magdakol pa ini. Pero so pag-request na duman sa DA na kung may makuha pa ng mga fingerling, open po ini. So, baad kaya maglaom so publikong nagdadangog o kaya so beneficiary ka na pag iwinagas na yan dyan sa mga fish pond, ano po, maurugbon yan. Bako sa ng one-time harvest, over? Bako man lang po ini one-time harvest. Nasa sign na po yan kung talagang ang purpose nila padakulon, malain man po sila ni mga para ubo ng tilapia. So iba, harvest na po. So iba, i-iris po may ito, mapadakulon pa. Nasa sa inda na pala yan. Kung harvest ninda yan, gabos. Opo. Opo. So kung may matada, sigyan ugbon ka, sigyan ugbon pa palangkaan. Opo, sige nung po bakaan. Ayun. Si bako pala niya na one time sa nang bugtak, then one time harvest. Talagang masustinir man po ning horohalawig na panahon, Tabi, sir. Ano po? Iyo po. Iyon po ang pinaka-purpose na po sa kaining fingerlings na yun eh. May pasipunan po sinda na pagtamaan sa tilapia. Very good. Iuman sa na po, sir, Tabi. Pambahog, sir. Ang pambahog ka ni paano? Ay, ang pambahog po, medyo sure naman po kan maging Feeds yan, feed po. Okay, so yun yan tabi pa de. Kuan informasyon niya to. Kasi ayon digdi si very busy si board member Giselle Salceda kasabay si City Councilor Benz Tasar tabi pa de kan si Ciudad Legazpi. Thank you so much, sir. Si Municipal Agriculturist kan banoan na Kamalig Mr. Dan Alejandro. Okay, so yan na tabi so yung pagtugay kan distribution kan mga pang similya na mga tilapia buburuhian na sa kanya-kanyang fish pond, ang iba sa mga sapa, araw ka nigdi sa banoan ka na Kamalig Alpay. So yan tabi pa rin, sa mga dagdag na informasyon, gikan digdi sa barangay sa Lugan, Jimmy Nasalita, DCGP News. Salamat, kumpadring Jimmy. Babil tadahan tan istoryang iyan, di pa ding Jimmy, magayon iyan tabi ano, kundi tapusun tamo na itong primero tang portion magakampag oro istorya ano, hinabol ko ta na ni Pading Jimmy, si kinatawan Giselle Salceda. Tapusun tamo na ito tabi, tabigla kitang nakat duman ha. So, klararon ta tabi ha, daiman po nangangahulugan na may nagpositive sa COVID Operation Center kan PHO kaya nag-lockdown sinda bako. Kundi kung nagpasiring dyan na nag-transact ng official business na ito so nag-positive. So, naturalmente, so mga taga-PHO, COVID Operation Center, ma-undergo sa preventive lockdown medical protocol. Gabos man negative, kaya balik na operasyon ngunyan tabi. Ano? Ipo inang ehemplo. Tatawan ta ini ng primerong dalan for us to absorb ang extent kan mangyayari kung dai kita mag-ingat. You can just imagine mismong sa COVID Operation Center, lockdown, ma-lockdown pa dingnal sa mga harong dahil magruluwas ang mga empleados, arog ka ang tabi. An impact kan efekto kun malaogan an sarong grupo, an sarong opisina, an sarong gabos. Kaya ingat pong plus. Taan ba ko na maabot na? Ingat pong plus. You can just imagine for 14 days. Makuang ka mo. Mapipreso sa laog kan harong. Grabe baganda news iyan tabi. Ngunyan pa na
nakatana na nin so diit na level ning normalcy. Pag na-lockdown, nako dipisil tabi. So yan po, kaya pinagtawan ta mo na anin primerong importansya ta for us to absorb ang importansya, the need kan pag-iingat, pagsunod sa medical protocols. Thanks God, ta so mga taga-PHO COVID Operations Center, gabos man po negative, and balik na po sindar dyan sa operasyon, ha? O sige, yan po muna. Itong report ni Pading Jimmy, particular yan na programa ni Congressman Joey, taod-taod tababeltadahan ta yan. Ans, standby muna. Ta eto, ang sa tuyang dapat pang ilaog maning tama sa oras. Pagkatapos ka na mga hanap buhay, kamong masunod, ans, buda Pading-al. Butobot kang Palasyo Malacanang, sinyala dapat itaman mga relos. Philippine Standard Time from Pag-asa, it's 9:31. An oras hatod sa Indokang Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed, para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Challenging kang panahon mo niyan, Madi. challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal nakita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eddie mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Si
Siguraduhon na nagsusunod kita asin ang mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf, batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf, malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf, tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatalo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Maray na aga kay Madam Pitts na Liobrera Lim. Madam Pitts, good morning tabi sa imo. Nice knowing na naka-monitor ka tabi sa samuyang DCGB News Online. Ma'am Pitts, maray na aga tabi regard sa pamilya. Salamat sa padagos na tiwala po sa programa asin sa DCGB. No? Ma'am Pitts, best regards man tabi. And keep safe, ingat-ingat po, Madam Pitts na Lim, dyan sa Daraga. Nasa linya man si Ans Nagalero, Aramontaan, Bulos Pakan Informasyones. Marhay na aga, Ans. Please go ahead na, Ans. Dagdag man niya itong bareta, aminado ang DPWH Second District Engineering Office na hasapod sa ngunyan, pinjente pa ang patrabaho linda sa naraot na tinampo dyan sa barangay Estanza Siring sa Partiman kan Barangay Tuwalo kan Banwaan ni Nadaraga. Oho. Ini matapos sa sabihon sa DCGP News ni DPWH Second District Engineering Office spokesperson Richard De Jesus na sagpod sa ngunyan pala na nagahalat pa sindanin pondo may kinaaramang pagpaayos na nasambitan ng tinampo. Inangkabtang kan pahayagan ni De Jesus. Yan, sige. Medyo naputol. Go ahead, Stabian. Sandali at pinag-aayos yung link niya to. Basta mag-abot ka to internet ni Tulos. So right now, wala pa man na funding for the road reconstruction ka to or repair. Kasi more than 54 meters to damage na kaipuhan to man ayuson. Right now, we are waiting for the fund pag-abot. But reported naman ito. Mauranan magaling ni sa mga orata
Paros. Anyway, ma-request ako sa maintenance, may ko pwede malagan kila. Kung magigurumduman sa PIO taon na 2021 o 2020, partikular na kan Desyembre 31, enot ining na iling na destroso, isin sinabi man kan DPWH na ang rason ko na naraot na porsyon kan tinampong ini, iyon mga nakalihis na makukusog na bagyo o na uminagi sa probinsya kan Albay na nagkausaman kan paglumoy kan daga na iyong tulos man na nakaraot kan na sementadong porsyon kan tinampong ini. Kan nakalihis na daw, nagiyahan man kan na mobile unit kan DCGP News na lugar na ini as nailing ta na wara na sa mga precautionary devices sa lasang bitan ng lugar dahil nga sa road close ini and sinabi man ni De Jesus na sangon niya ang kakauron niya ang maintenance division para sa ganaray na makaganan ng safety and precautionary devices sa nasambitan ng lugar tangan na dahil na mabuyuman ang mga motorista na mag-agi ganaray sa lugar na iyan. So iyan tabian anong road section giraray, go ahead. Ining road section tabi ni Sir Pio, ini parte ini kan barangay Estancia, diyan baga sa may highlands ng parte, malusot kakayan paduma naman sa barangay Kiwalokan na Daragalbay. Yan, so Estancia Kiwalo Road stretch na naraot kan itong sa pag-agi kan mga kalamidades, over. Roger to that, Sir Pio. Oho, so the problem is funding na lang tabians. Roger, and sabi ni Jesus kung magabot na ang funding ninda from the central office, hayagi man sa regional office, tulos-tulos na ninda nga ayuson, aminado man sinda na ining porson kan tinampong ini, iyon na ang garo nagiging alternate road man kan mga motorista hali sa ligas pasisiring man sa Banwaan kan Daraga. Yan, so mga lusot-lusot na yun mga feeder roads, di namin naagilig di sa sur na barangay kan ligas, pipababa sa may Daraga area. Roger, Sir Pio. Roger, okay. So at least iyan nakaabot na sa kaaraman kan DE kay DE Warren Azotea and they are working for the fund sourcing. Yes, sabi man ni Jesus sa pangenot mo niya ni Bagong Engineer Warren Azotea, tututukan ninda ang bagay na inita para daw sa igagayan ni ka ng motorista. Ikaw man kayo dyan sa Pio na mga nag-i-reserve, nakipuhan man na maging safe man sa lugar na iyan, particular na sa mga pigagyanin ng kinamso. Ayo, kayang-kayaan dyan ni Engineer Warren. Si Engineer Warren pa, ang sa tuyang enkargado dyan na OIC. Kaya lang tawan tanin panahon ta, siyempre, it's not an overnight affair. Kaipuhan ka ng proseso. Yan lang, duman sa in-between, kuno arin, yan ang daita pa masasabutan tabi, over. Tama ka dyan, Sir Pio. Sige, Ans. Tabi Sir Pio, ang mga impormasyon hali man sa DPWH, Second District Engineering Office, Ans Galero, DCG. Salamat, Ans, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Second DE kan DPWH. Kayang-kaya po yan ni Engineer Warren Azotea, kaya lang nasa nasa transition period pa bagataan sinalidahan niya dyan, uto na duman, naglataw-lataw sa main office, si dating engineer, nakalimutan ko so dating engineer dyan, basta dahil na ning parokya ito, uto na sa main office. Nakalimutan ko yung engineer. Okay, dami kwento noon. Nakulong ka istorya ka ito. Si Danny Villa, Engineer Danny Villa. O ngunyan, ang yaon na po dyan is the able and capable na OIC, enkargado po kan DE, second si kan DPWH, si Engineer Warren. Kayang-kayaan, haluyo naman yan si Engineer Warren. Nasa transition period lang, gabos yan pinag-aasikaso. Pag-ugit nga ni dyan, kan nakaaging mga aldaw, yung mga proyekto na ito na nga na na-implement man under the stewardship man ni Engineer Villa ka ito, ni Danny Villa, siyempre, adalan ito, buda kung paano sa pagproseso kang pagpadagos, iyan, plus ining so mga nag-arabot pa na mga problemang dapat asikasuhon man dyan ni DE Warren Azotea. 16 bago mag-abot ang alas 10 nin pagkaaga, tingog kan Banwa ang DCGB Pilipinas. Nasa linya si Kumpadreng Al, marhay na Al daw Kumpadreng Al, go ahead na. Yes, marhay na Al daw, pwede under negotiation pa ang lote na more or less mga 10 hektarya digdi sa sitio Pangyawan kan Barangay Taysan na planong tugdukan in Community College.
Yan ang kinumpirma sa tuyang niya ni Kapitan Ato Valladolid. Kasunod kan informasyon kan mga inot pang Aldao, mismong ni Alcalde Noel Rosal, nasaro iyan sa mga prioridad kan lokal na gobyerno kan Legazpi City, tanganing maservisyohan ang tambak ng mga estudyante sa high school na mga graduar naman alagad pigilaoman na kundahin community college digdi sa southern area kan Legazpi. Talagang nagkakapira sa nadigdi ang makakaadal sa kolehiyo dahil kapos ang kadaklan kan mga magurang. Alagad ang siring na plano ang dahil pa nag-materialize dahil inot na inot sa momentong ini nasa under negotiation pa sa iyan na lote. Sabi ni Kapitan Ato Valladolid, dahil may mga kondisyones na oronan paman na lokal gobyerno asin an may sadiri, an pamilya galang, may mga pigagad man na kondisyones bago makwari o kaya mapakalian kan city government. Sabi ang parte kan lote, idudonar man kan pamilya galang. Adigdi yan sa may pasirin sa Pangyawan pade. Magayong kota na lugar talagang very strategic ini. Yes. Kung mangyari man digdian na community college sa Nanggad, talagang dakulon na bagay ini. Taso mga taga Mariawara ni Hono na, Taisan, Maslo, Gumapon, mga barangay pasiring duman sa Bangkirwan ni Malnod, pwede nang makapag-adal digdi. So yan sa mga prioridad mananggad ko niyan, na city government sabi ka ng alkalde, wagin sa sayang mga report baga, annual report dengan Commission on Higher Education, depends sa Pigaburo Sulman na mangyari digdi sa lugar na ini. Pero as of this moment, dahil pa na materialize yan, dahil nga nita nasa status of negotiation pa sana, entry and city government, asin an pamilya, kan tagsadir kan lote, digdi sa nasambit na lugar. So ang plano is community college. Community college pa de. Yan, dyan sa may surta gulpin na bagad dyan mananggadaan pagwagas kan populasyon na may estudyante. Nakulo na bagaan mga high school digdi. Kahit Bangkirwan High School sana. Iyo. Ang yan, iguana duman sa parting Kagbakong yata. Digdi sa may Taisan, resettlement. Roger. Ang maslog nga ni, iguana naman kay high school. Roger. Kaya nakulan mag-graduate talaga padang biyo. Yes. Pwede yan ang problema kung dahil man ang digdi college, makahirak man sa ibang estudyante. Dahil sa pagtiyos ka nagurang, lalo araw ka niya sitwasyon, may pandemya pa, talagang nakakapira sa naan makakatongtong ka sa kolehiyo. So makulit man sana, duman sa propriedad kan galang, bako man na inter-property kan galang over. Ang aramta, sabi ni Kapitan, support man sana kan lote. Portion, Kopya, sige. Okay, so yan tabi pa rin. Ang mga update, dali digdi sa Saudi Arabia, Legazpi, Taisan, Alarmario. Thank you. Salamat kumpadreng Al sa dagdag na istorya. Ale dyan sa sur na barangay kan Legazpi. Wara ito kaya 12 minutos na lang bago mag-alas 10, kumpadreng Nal. Pwede na ba? Go ahead. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka
Stay sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan. Kadakol pang magigibuhan sa banwaan. Sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang Bicolano oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban.
Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaxan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Aramon ang pinakabagong impormasyon manungod sa COVID-19 hali sa mga pinagkakatiwalaang otoridad. Siguraduhon na ang impormasyon hali sa malalauman na tagapagtaram kan Department of Health as in World Health Organization o ang sa indong mga health workers. Dahil sinda ang mas nakakaaram kung ano ang tamang abiso na dapat itao sa sarong lugar tanganing maprotehiran ang satuyang mga sadiri. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal.
Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10 nin pagkaaga. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nailigtas kan mga otoridad ang 4 na dinukot na Chinese nationals sa saindang piglansar na operasyon sa Quezon City asin Pampanga kan Miyerkules na banggi. Sa iyang payag, sinabi ni Philippine National Police General Debold Sinas na anasabing pagka-rescue sa mga biktima dahil sa pagresponde kan mga tauhan kan PNP Anti-Kidnapping Group o AKG asin Anti-Kidnapping Action Committee sa sarong kaso nin pagdukot sa sarong babaeng Chinese national. Anasabing babaeng Chinese national na rescue sa sarong klinik sa Quezon City bandang alas 6 nin banggi. Namidbida na ang mga suspect na sina Liang Kai-chin, sarong Malaysian, Mu Yunping, sarong Chinese asin Pinoy na si Benji Labora. Mantang pigibo na ang debriefing kan biktima, sinabi kan mga otoridad na may iba pang bihag ang mga suspect sa safe house sa Mexico, Pampanga na daiman pinagbugtakan sa iya. Matapos kainin na rescue ang tulupang Chinese national na bihag kan 8 suspect na kinabibilangan nin 2 Chinese national asin 6 na mga Pilipino. Sa ngunyan, padagos pang piga-aram ang identity kan mga suspect. Yan ang pangalas 10 na bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Tibay!
tuwalya. Magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat, Pading Nal. Itong report ni kumpadreng Jimmy, mahiwasan man po yan tabi na immediate na lockdown ni Congressman Joey. Tanganing in the interregnum, kumbaga, sa presenteng sitwasyon niya to na dai pa nakakabulta nin tultul ang dalagan kan ekonomiya, su komunidad, lalong-lalo na sulado kan agrikultura, digdiman sa segundo distrito kan Albay, mapakusog. Food sustainability. Iyan na, saro dyan na babariwas na programa ni Congressman Joey, ining pagdistribo, rinibo na tilapia fingerlings. So bako sa natabi yan one-time harvest, nakahurong tabaga sa agriculturist kan kamalig, ang taramon niya, depende na anduman sa beneficiary kung haharbeson nila sa raruan sana or papat dudublehon ti triplehon pa. Tapos itong urugbon mag-spawn, kumbaga, na tilapia. So, after 4 months, igwa na ning pagbuhay. Tayo na sabi ni Congressman Joey, plant. Tanganing ma-offset niya to, ining so pagparalangkaw kan produktong agrikultural. And kasabay dyan sa plant, uyan na pag-ataman kan mga fishery, kan mga fingerlings, I should say, nin tilapia, yung fishery sector. At kasabay yan sa agrikultura. Pag agrikultura, it encompasses pati yan na ining so sa fisheries, urigan, buda sa pagtatanom. Yan. Apuera kaan, grabe baga, massive ang pag-edukar, pinag-i-impart sa jóvenes an interest sa agrikultura, pipa-training baga. So mga tao ni Congressman Joey, nagpapasiring sa man iba-ibang lugar, dyan sa Kamalig and sa iba pa, mga training center, mini training center, imbitado ang mga taga-DA, mga agricultural technicians, naga-impart ning knowledge duman sa mga kahobinisan. Buda, gabako sa nasa hobines, kung sisay ang gustong patriningon for them to prepare to be future agriculturists. Tamang-tama ini duman baga sa pag-resolver kang problema. In the meantime, kan agrikultura, and in the long term, so igwa na kita ning transfer of knowledge sa mga future agriculturista. Sa ngunyan baga, ang gobyerno na mismo nag-raise kan alarm, kang notisya. Sige na an gururang kan mga agriculturist padingnal bako, ang mga paratano, mga maedad na ma-retire. The problem is, daining nagkakahilig sa bagong henerasyon sa agrikultura. So, who will plant and who will feed us in the future? Kaya uyan tabi, sabi ni Congressman Joey, parte yan kan mahiwasan niyang programa man na maipnoan an sa tuyang pangangaipo sa agrikultura. At least we can be assured now na igwa na nin padiit-diit, nagtitrickle down na ang knowledge kan na pag-agrikultura duman sa mga pipa training na iyan ni Congressman Joey. Apera kayan sa mga farm implements, farm tools, nagdistribo pa nga nin mga kabir, ginatos na mga kabir, ang ipinagdistribo, food production, food security, tigdidistribute iyan sa mga barangay, duman sa mga beneficiary, kabir na mga manok. Yan tabi. Iyon na nga niyan, ang logic dyan ni Congressman Joe is to offset, o kaya kundi mabalanse ta. So need, buda so availability kan agricultural product. So pag ma-stabilize iyan, bakong gutom ang sosyudad. We can be assured of a stable supply nin pagkaon. Mantang kita po na sa pandemya. And this will go on and on. Taso knowledge, siyaon dyan ay transfer na sa mga pinagpapatraining na yan ni Congressman Joey. Plant
plant kun may build sa lado kan infrastruktura, igwa man sa lado nin agrikultura, plant. Pareho man kan programa ni Congressman Didi Cabredo sa 3rd District. Lamang itong suki Congressman Didi, ngunyan, tanainot baga ito pading Naldano, nainot ito, si Congressman Nando Pangani ito, kan 3rd, nag-organisar ka yan, nainot na kaya nag-harvest na sinda dyan nin mga produkto. Gulay, kamote, igwa ng mga finished products, sumani, bako, pina-training na sa packaging, sa pagprodusir, kung paano ang marketing, gabos tabi sa 3rd District kan Albay. So iyon na po, 2nd District and 3rd District nagiginang magkasabay na sa lado agrikultura. Yan, kaya iyan po, itong pinag-report ni Jimmy, tinutukan duman, pinagbabalo ko tanang makaulay si kinatawan Giselle, kundi busy, tayo nang piparepresentar. Sabi ni Kong Joey, si kinatawan Giselle ngaya is may representative diyan, tagulpin mga asikasuhon man duman sa Kongreso, kan sa tuyang kongresista. Kaya si Giselle, kinatawan Giselle, iyan po ang nagre-representar kay Congressman Joey. So yan po, mga tilapia fingerlings, yugun man 350,000, entire 2nd District na yan. Ikon mag-spawn pa yan, kumbaga mag-urugbon, dahil pag-harbison ng sararuan sa nakan mga beneficiaryos, we can be assured now to supply kan tilapia. So mga nagtartaranuman, pinagturoan na magtanom. Yan. Makakao ko na ito pagtanom. So mga implements na itinao, igwaning pala, igwaning piko, igwaning sprinkler gabos. So mga kabir na pinag-distribute. Ginatos na kabir, tabi, pinag-distribute nyo yan, kan mga tauhan ni Congressman Joey sa 2nd District kan Albay. Po? So yan, at least sa lado kan agrikultura man, iagapan in the immediate, na masugpunan, sa tuyang pagangaipo sa agrikultura. Po? Nasa linya na, giraray ang bulos kan istorya, si Luwens Nabarcena. Luwens, maray na aldaw, go ahead na. Serpio, maray na aga, asin na maray na aga sa kamusta mga parantabay sa mga dagdagpang bareta, padiit-diit ng nagpubuhat sa pagkalugi at mga paragyenda, di mga mantay-tain na mga pagkaong digdi sa happening section. Digdi sa barangay Genatong Legazpi City, matapos na i-demolish, ang sobra po ko mas o menos 25% ang mga itinurugtok na mga permanenteng structure, digdi na nasayang sana. Ini ang pangyayari digdi sa nasapit na lugar na nano parang ka-TCG Benyos na anas mga nego card na sana at nano parang gama talaga sa mga kiniripong gari mga permanenteng struktura na ingiristarana kan iba mga paragyenda. Sa pakikipag-ulay man na TCG Benyos Legazpi City Task Force Kalinigan at tayo sa Chief Mark Andy Barbella, ini sa demolish dahil ang tabako man pala daw ini na pag-ulaya na dapat mga temporary na mga struktura na dapat na ila-activity na pwede sa nang maguyod paali na bako man sa dirikan syudad Andaga na tinagtutugtukan kundi sa pribadong individual. Maski sa siring na bagay, gari man irugos ang puso ni Marbella susod sa iya, kantarang kasuninda ini, kaan sa indang team, taan iba palang kay ni inutangan pa para sa na makapatugtog din siring na bagay, alagad dahil tamay kay puhanan na implementar, dapat i-implementar ang dapat na implementar susod sa iya bilang parte kan sa indang trabaho. Yan tabi sa piyon mga dagdag na istorya. Ako po, si Luwens Bursi Barcena. Luwens, dyan baga sa Tinago, yan napigapod na Happy Lane. Ade, kaito managad, igwa na dyan ni mga eksistidong tindahan na bahala ka magtugdo kung paano. Pero ngunyan, may nahiling ako dyan na raya-raya na mga nego cart na ang yaon dyan. Iyan panibago ng pasistema na pag-implementar kan siyudad, over? Actually, tabi Sir Pio, sabi ni Sir Mark Andy Marbella, iyan talaga daw tabi Sir Pio ang prescribed na dapat na ilaag sa lugar o garing na imasabutan kung natatan gari na pabayaan na magralaag ng mga permanent structure. Dapat nego card daw iyan na gari kahagit mga tabi Sir Pio kung magigirumduman way back 2015 sa Ayala Malls baga. Kan pinagtutugtog pa sila sa Ayala Malls, dapat arog lang daw kato ang structure. Yan, oho. So ano yan, gabos i-demolish? Na? Dinimolish tabi Sir Pio. So permanente ng giniribo, nagari na pagamaarong, nugat gani, tigay-restarana, dahil man daw pwede yan mag-istaran tabi Sir Pio, kundi dapat tindahan sana. Yan, yung nga ang punto ko, taigwa dyan, talagang dinimolish,
And igong niya dyan, existido na nakalinya-linya ng mga kuro cart. Day na ito hiniro. So mga nakalinya-linyang itong mga cart na well-aligned, taraning-taning sinda, igoning espasyo in between na aagihan ang mga tao. Daina tabi to Sir Pio inalit. Kayo to talaga tabi Sir Pio. Ang dapat nindang giribuon duman. Dapat kabusinda. So nagtitirinda dyan. Dapat nego card sa da. Dahil magibok yung mga permanent structures. Arop ka na ipagunapitan ta kasabagaw. Yan, iyo te igwa na dyan, nagburog takman ang gan, igwa na ning mga kudal-kudal. Correct. Igwa na ning plywood. May CR pa. May CR pa. Oh, nako naman. So, an itinada sa naso talagang itong uniform na parang mga nego cart na pigla agad naman ng date na mga suyap, mga improvements, yun lang ang allowed, yun ang day pinaghali. Roger to that tabi Sir Pio. Roger Kopyaw. Di magayon, maaayos iyan dyan, mahiwas patian na lugar na iyan dyan tabi Luwens, ano? Correct ka dyan tabi Sir Pio. Sa physical structures ka na pinagkabisita yung kan DCGB News, maging aning pagkahapon kan sa to yung binisita na sa bita ng lugar. Talagang medyo nakaiwas-iwas sa pag-irukan mga customer na sige pasiriring sa lugar. Dahilan tayo na nga nito, sarong tindero kan ino, takulo na napopar. Ngunyan, sarong tindero, sarong nego card, di bawas espasyo. Yan, oho. But ang nangyari pa dyan, sarong tindahan ka ito, nagsuyap ning dakulaon, gulping lamesa. Correct. Ya, ngunyan, so sarong stall, iyon na sana iyan. Correct ka dyan tabi Sir Pio. So kumbaga, dahil na ning dine-in dyan, over? Igwa pa man tabi Sir Pio, pero ang pinag-encourage ng disusong kay Barbella, dapat take out na sa dapat distancing pati. Tama. Okay, sige. Di magayon na, igwa na. Diyan sa tuyang nahiling man na video, talagang so linya-linya baga na establish na. So hinali, so digdi sa naman sa may atubangan na buda so parilibot na iyon na so nagperintira bagayan tabi over. Roger to the tabi Sir Pio. Kopya, sige. Roger, so yan tabi Sir Pio ang mga dagdag na istorya. Ako po, si Luwens Burse Parsana. Salamat Luwen sa mga dagdag na istorya. Hali dyan sa may barangay Tinago kan Legazpi. Yan bagang Happy Lane. Ano? An original na sistema mananggad kayan dyan. So, linya-linya man lamang, mga cart, mga stalls, food cart na pinag-apod. Sa kahaluyan kang panahon, igaw na nag-istabilisar pa ding karinderiya. Karinderiya na. Igwa pa ning CR. Igwa ning kudal-kudal. Sino uya pa na so kaiwasan na lugar. Mario Joseph naman. O ngunyan, raya-raya na. Itinada. So talagang original gayon itong mga naka-stall dyan na igwa ning ample space in between. So sa maghampangan. Tapos taraning taning sinda. So yan po tabi ay magayon man ang araw ang takaipuhan talaga. Igwa ning order. Lalong-lalo na sa sanitasyon na sinkalinigan. Maray na agad yan sa mga nakaantabay man sa DCGB News Online sa tuyang mga para hinanyug, para hiling tabi. Huha! Sir Pio, paano po ba makapag-avail ng fingerlings, tilapia at gaber? Second District po, salamat. Igi, pasiring lang dyan sa opisina ni Congressman Joey Bagaano tabi. Tanganing maaraman sa pasistema. O dyan ba sa may Ninong's Hotel? Yan. Ito may panawagan kung pwede po daang mga pudan si Simon na nakapurot kang necklace na may pendant engraved ni Mama Mary last February 20 kan Sabado nahulog duman sa may Mercury Drug Store, Washington Drive. Baka pwede pong maibalik. Please contact na lang this number. Maraming salamat po. O kung si Simon Databi ang nakapurot ng pendant na may kaya necklace na may pendant nakaukit si Mama Mary, paki-text na lang ining number 0919-368-3927. That's 0919-368-3927. Ano tabi? Merak ba nga ni makabalik po iyan tabi ha? Necklace na may pendant tabi. Oy, good day, Sir Ping. Watching po via DCGB YouTube live stream. 0688, maray na aga tabi isay mo. Kasubago pa ining mga text ha. We hope na yaon pa kamo dyan. Maski day ko nabasa tulos an sa indong mga text. Maray na aga dyan sa Pag-asa Rawis. Si Tin from Iluluan Kamalig.
Pero dyan na po giraray tabi sa pag-asa naka-star sa Rawis. Pero may nakaantabay, tabi ha. Salamat tabi, tin, dyan sa pag-asa Rawis. No tiene pegas porque es genial, así, me gusta a mí, así. Ige po, dyan man sa mga naka-log on sa samuyang website, tabi sa DCGB News Online, good morning sa gabos na naka-log on man dyan, naghiling asin nag-antabay, si Madam Pitch na Lim, tabi, pagkatapos sino pa to, yaon sa Naga, si Bunjing na tanay, buda si Boy na mata sa tuyang piloto, sagkod si Jay Balisoro, nakaantabay man tabi, sinda, maray na aga tabi sa indo dyan, sa mga nagdadangog, asin naghihiling sa DCGB News Online. Ito pa si Maritzo Gregorio. Maray na aga tabi Maritzo Gregorio. And then kay Jocelyn Magalona. Jocelyn Magalona, good morning tabi. Nakikinig at nanonood sa FB. Maray na aga Jocelyn Magalona. Si Maria Aleja Romero from Sipi Daraga, good morning. Yan, buda si Madam Annie Gonzalez watching from Ginubatan sa tuyang mga viewers man sa DCGB News Online. O dyan tabi sa Virac, pinagtiripo naman ni Gobernador Boboy Cuwa dyan sa Catanduanes. So, gabos na ahensya di gobyerno, lalo na ang Department of Health, Provincial Health Office, mga attached agencies, para sa rollout man po kan vaccine, bakuna kontra COVID-19. Pinagtiripo na yan dyan, naglatag na kan sa indaman na magiging strategy para po sa pagbabakuna man dyan kontra COVID sa Catanduanes. So gabos po yan tabi na, pinag-atindiran na, fast pace kan Provincial Government of Catanduanes sa panginot po kan gobernador dyan, si Governor Boboy Cuwa. Nag-reinstate baga tulos man si Governor Boboy after na mag-positive sa COVID, kanakalis na mga semana, report tulos sa opisina pagkatapos na makarecover, asin tawan na siya ng clearance po kan ining gobyerno, kan Department of Health. Tiripo na, so pag-strategize man dyan, kan sistema sa pag-roll out na po kan vaccine. And siyempre, so rehabilitasyon, nasabi kan gobernador, rehabilitasyon kan probinsya, sa manlain-lain na sektores, pagkatapos na rapong gasun baga kan bagyo, sinunod-sunod, pininising pa, pagkatapos kan sarong super typhoon, may finishing pa. Mario Joseph naman, rest assured, tabi, dyan sa Catanduanes, dahil nagpapabaya dyan, na sa indong gobernador man. Pading na, sa hilig mo, pwede na. Kasi na yan, problema, sige na, pwede ka na mag-exit, kaipuhan ng mailaog man ngayon ng mga natatada padig di sa satuyang kahadiyero. Sa pangaran iyan, kambilog na puwersa ka News Team. Salamat po kan sa indo paghinanyog, masunod tulo si News Manager Mardela. Meantime, ako po, si Pio Fernandez. Happy weekend, mahal na Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programa